Бу сыл саҥата Владимир Путин уонна Юрий Трутнев Россия олохтоохторугар Уһук Илиҥҥэ биирдии гектар сири түҥэтэр туһунан кэпсэтиилэрэ дойдуга саҥа сир реформатын олохтооһун саҕаламмытын туоһулаабыта. Дьиҥэ, сир реформата Россияҕа 1993 сыллаахха саҕаланан иһэн, кэлин уота-күүһэ уоста быһыытыйан умнуллан барбыта. Өссө 12 сылга Путин үһүс срогар барбытыгар биллэр этэ. Олор сразу выбор кэнниттэн 12 сылга күһүн Өктөөпкө Госсовет ыытыллыбыт. Онон сибээстээн ити хир вопроһун көрбүттэрэ уонна ол Госсоветка маннык информацияны тарҕаппыттара 4 миллионга хир быраҕылла сытар сельхозназначение. Онон сибээстээн Путин уонна Россия правительствота үлэни хаҕалаабыта. 700 улахан агропромышленнай комплекстары тэрийэн баран, ити билиҥҥили кластердары тэрийэн баран сельхозпродукцияны экспортка таһаарар курдук үлэ хаҕаламмыт. Ити Трутнев этиитэ биир эрэ харды ити улахан реформа Россиябыт улахан эбит, онон биирдии-биирдии баран иһэр. Бу күннэргэ общественноһы толкуппут сокуон билиҥҥитэ оҥкулар оҥоһулла сылдьар. Российскай Федерация экономическай сайдыытын министерствота сокуон бырайыагын 17 ыстатыйаҕа үллэрбит. Манна этиллэринэн сири босхо түҥэтии сокуон олоххо киириэҕиттэн ол эбэтэр от ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланыан сөп. Бу күннэргэ сокуон тустаах министерствоҕа чочуллар, сэтинньи ыйга Российскай Федерация правительствотын мунньаҕын көрүүтүгэр киирэрэ былааннанар. Өссө правительство, Россия, Россия правительство өссө көрө илик. Билигин отон ничего эттэххинэ согласование бара турар. Уларыйыы бөҕөтө киириэн сөп ити проекка. Тоҕо диэ улахан баай нестыковка бар. Ити саҥа проект элбэх пай закону кэһэр. Лесной кодекс, Ойуур кодексатын диэххэ курдук Россия үрдүнэн уонна градостроительный кодекс диэн баар. Ол биһи бу республика үрдүнэн генеральный планнар оҥорон нэһилиэнньэлээх пууннарын ПСЗ диэн правила землепользования застройки оҥорон ону барытын ити закон проект закона эмиэ таххана курдук бу хайыр кэһэр курдук. Сокуон политическай дьиҥ иһэ Уһук Илин регионтан олохтоохтор көһүүлэрин тохтотор, аччатар сыаллаах. 1990 сыллартан региоҥҥа нэһилиэнньэ чиэппэрэ атын сиргэ көспүт. Дьиҥэ Дальний Восток Россия территориятын 35 бырыһыанын ылар. Ол эрэн бүгүн манна Москва куорат нэһилиэнньэтиттэн балтараа төгүл аҕыйах киһи олорор. Аҥардас 2013 сыл түмүгүнэн Дальний Восток нэһилиэнньэтэ 0,2 бырыһыанынан көҕүрээбит. Онтон хаалбыт нэһилиэнньэ 75 бырыһыана куораттарга олорор. Дальний Востокка 68 куорат баар эбит буоллаҕына, балар сирдэрэ регион сирин биир сылай 18 бырыһыанын эрэ ылар. Онон түҥэтиигэ Уһук Илин регион 99 бырыһыан сирэ тиксэр. Ол эбэтэр 614 мөлүйүөн гектар. Ону ыһыалаһоруга дьону Дальний Востокка көһөрөр курдук, атын регионнартан уонна манна баар дьоннору хаалларар курдук. Билигин ити бүтэйик посланиетыгар Путин этэн турар Дальний Восток приоритет развития России в 21 веке диэн. Ону билигин дьоннор көһөн баран эрэллэр, имбир. Олохпут ыарахан, сыаната ыарахан, тымныыта да эбэт, ол иһин дьоннор көһөллөр. Олор дьон бардаҕына хайдыы барбап. Элбэх ити мегапроекттарга элбэх үлэ миэстэтэ тахсаары сылдьар. Маны таһынан дьон-сэргэ сүрүн дьаарханыыта тас дойдулартан атын омуктар саба түһэн сирбитин баһылаан бүтүннүү бүрүөн ылыахтара диэн. Дьиҥэ, сокуон барылыгар чопчу ыйыллар Өлүүскэ сир омук киһитигэр да, омук сиригэр кыттыгастаах да юридическай тэрилтэҕэ бэриллибэт. Улахан кыахтаах Российскай Федерацияҕа гражданстволаах даҕаны регистрациялана да сылдьар тэрилтэлэр буоллаҕына этэргэ дылы олох күүһүнэн ылыахтарын сөп. Тоҕо диэтэххэ ол куттала диэн баар буоллаҕына туох били заявление холобура конкретно хири ыйан туран авачча хири ылабын диэтэхтэринэ буоллаҕына бастакы заявитель ол киэнэ бастакыннан көрүллэр. Кэлиэхтээх, олоруохтаах уонна отон ньучалыы эттэххинэ регистрацияны ааһыахтаах. Манна ону пробекканы ааһар ха кэнники сылай дигинен бу муниципальный земельный контроль да буолун государственный земельный надзор да буолун эбэтэр атын өттүттэн допустим Россельхознадзор да кэлэн бирбекелин сөп буолаadi кини тугунан дьарыктанар тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар дуу атын тугунан да атын көрүҥүнэн дьарыктанар да ону в принципе. Эти барыты контролааһын диэн хин бир бар буолаа ди. Трутнев көҕүлээбит сокуонун өссө биир политическай биэтэһэ Россияҕа кытайдар өтөн киириилэрин мөлтөтөр сыллаах. Ол эбэтэр дойдуну бу омуктан харыстааһын буолар. Бэйэбит Россия дьонноро бу Дальний Восток хирин осваивайдыахпыт или же ити кытайдарын киирэннэр үлэлээн киирэн барыахтар. Холобур бу Соторутааҕыта ити Забайкальскай крайга 144 тыһыынча хири кытайдарга аренда биэрбиттэр эди өр кэмҥэ. Уратыта диэн бу биһиги республикабыт ити атын Дальний Восток регионнара диэн хирбит барта үллэриллэн үксүтэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо баар. Онно тыа хаһаайыстыба атын регионнары кытта тэҥнээтэххэ иһин хайда турар. Сокуон барылыгар сурулларынан Россия хайа баҕарар гражданина, ол эбэтэр сокуоннай сааһын сиппит киһи биирдии гектар сири ылар бырааптаах уонна ылбыт сирин 5 сыл устата сири түүлэспэккэ, налог төлөөбөккө туһаныан сөп. Маныаха гражданин көрдүүр учаастага 5 тыһыынча нэһилиэнньэлээх пуун кытыытыттан 1 километртан ыраах эбэтэр 300 тыһыынча нэһилиэнньэлээх куорат кытыытыттан 2 көстөн тахса ыраах сиргэ баар буолуохтаах. Сүгүн концепциятын быһыытынан тыа хаһаайыстыбатыгар оннаатын предпринимательство көрүҥүнэн дьарыктанарга бу оборонаҕа уонна ураты харыстанар айылҕа сирдэриттэн уратыта барыта бэриллиэн сөп диэн суруллааччы. Ол аата ойуур фондатыттан, уу фондатыттан, тыа хаһаайыстыбатын сириттэн тутулуга суох. Били бастакы барылыгар бултааһыҥа, балыктааһыҥа диэн курдук ыйыллыбыт буоллаҕына бүтэһик редакцияҕа бу тугунан предпринимательствонан дьарыктанар окуонунан бобуллубатах көрүҥүнэн дьарыктанар буоллаххына кытталыаххын сөп диэн оҕото ханнык көрүҥнэр диэн эмиэ өйдөммөт. Уһук Илин атын регионнара бу сокуон ылыллыытыгар улахан кыттыгаһа суох курдук туттубут буоллахтарына, киэҥ сиргэ тайаан сытар Саха сирэ бу сокуон оҥорууга үгүс этиини киллэрдэ. Маны тэҥэ дойду атын сокуоннарыгар сөп түбэһиспэт хайысхаларын чопчу ыйда. Биһиттэн уустукпут диэн эрдэ докумуоннаппыт сирдэрбит публичный кадастровай картаҕа көстүбэттэр эбит. Бэйэ холобур любой Россия гражданина кэлэн ити картаны көрөн кыһылынан тардыллыбатах ири бартын ылыаҕын сөп диэн сокуоммут, онно биһи онно дааннайбыт киириитэ олус аҕыйаҕа көстөр диэн. Сири бас билии, сири бас билии, сири тыырыы полномочия барда нэһилиэк баһылыктарыгар барбыта. Онтон онтон онно үлэ улаханнык сир сыһыарыыта улаханнык улаханнык үлэ барбакка турар. Трутнев эппитин курдук ким баҕарар сайка на Дальний Восток киирэн баран бир илиитинэн мышканы баттаан баран сири ылыан сөп. Ону кынан баран дигинен эттэххана эти интерактивный возможностях киһи республика иһигэр аҕыйах буолаа дии. Тоҕо диэн интернеппит да мөлтөх, онно информациябыт да бытаан. Сиргэм сырааччылар ытык кэрэ сиргэ түбэһэн харчы аахсар дуу, ньиэптээх гаастаах учаастагы баһан ылар дуу санаалаах буоллахтарына, бу ылбычча кыаллыбат сорук. Саха сирин уопсай иэниттэн хайатын, уутун, харыстанар территориятын дьон туһана сылдьар учаастагын аахтахха, туһата суоҕунан ааҕыллар сир бэрт аҕыйах буолан тахсар. 125 бу ытык кэрэ сирдэри барытын государственный кадастровый учетка туруоран баран свободная площадь аҕыйыр буолаани. Ол иһин билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Биһи кэккэ категориябытын республика правительствота туһааннаах программалар ылынан быылларын нэрэлэр үлэни ыытан көмүскэли олохтообута. Ол тугуй бастакынан нэһилиэнньэлээх пууннар кирдэрэ пууннар черталары границалары чуолкайданан докуменнанан турар. Иккиһинэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар сельхозтоваропроизводителлэр дииппатты. Уонна бааһынай хаһаайыстыбаларын сирдэрэ бу республика бэйэтин уотугар барыта тыа хаһаайыстыбатыгар докуменнанан бас билиигэ оҥоһуллан кадастрга киирэн тураллар. Ити улахан көмүскэл. Онтон кэккэ кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннор, личное подсобное хаһаайыстыбалаах дьоннор эмиэ сирдэрин урут арендаҕалан бараннар бас билиигэ кубулуттулар. Туга кинилэр бырыаннара аҕыйах. Билигин сыл сорук туруохтаах. Ким бу туһана дьик сирдэрин туохха аренда албыт сирдэрин үс сылтан тэҕэ туһаммыт докуменнаах буоллаҕына, дуогардааһын буоллаҕына тукайын бас билиигэ оҥоруохтаах. Оччоҕуна ол өттө кэлин биир гектараларга дьайыахтаах. Сокуон олоххо киирдэҕинэ хас биирдии Россия гражданина баҕалаах эрэ буоллаҕына, билигин оҥоһулла сылдьар на Дальний Восток .ру сайтка киирэн биир кнопканы эрэ баттаатаҕына босхо өлүү сирдэнэр бырааптанар. 30 эрэ күн иһигэр бары докумуонун тутар кыахтанар. То дьоннор интэриэһиргииллэр. Холобур эттэххинэ, бэйэтин ыйыппыттара, мониторинг ыыта сылдьаллар, федеральный органнар. Ыйыппыттара хас заявка киирбитэй, хас киһи хурук ыыппыта иһиэхэ бу вопроска диэн. Биэхэ икки эрэ хорук киирбитэ. Биир Казаньтан, Татарстантан, онтон биир бу Пермского область. Биһи дьоммут бэйэлэр билигин сирдэрин, ухаадьбаларын барытын оҥостуохтарын наада. Бэлэм, бэлэмнэниэхтэрин наада. Эрдэттэн тохтообокко аата сирдэрин, тур сирдэрин барытын оҥостуохха наада. Бас билиигэ эбэтэр туһаныыга иһин биир. Бүтүн Россиятааҕы социальнай опрос киинэ бу сокуон тула ыйытык оҥорбута биллэр. Уһук Илин көһүү манна үлэлээһин туһунан ыйытык 18 тыһыынча киһиэхэ бэриллибит. Дойду 46 регионугар ыытыллыбыт. Бу түмүгэр ыйытыкка кыттыбыт 20% дьон Дальний Востокка көһөн кэлиэн сөп эбит. Саха сиригэр именно олохтоох дьоннор элбэхтэр. Ити атын Дальний Восток регионнара проблемата туох. Дьон үксүтэ кэлии, онон кэлэ бара сылдьаллар, бэйэлэрин сирдэригэр уоттарыгар наадыйбаттар. Уонна хоҕотох элбэх ахсааннаах олохтоох омук хахалар эрэ буолан тураллар. Онон Хахабыт республикада даҕаны хаха омугун да оруола күүһүрэр. Хокуон хааны олорийе телерийе Вот, онон эһиги оҕолоргутугар сиэннэргитигэр хааллара баайгыт сир буолуо диэн сиргитин ылыҥ, сиргитин дөкүмүөннээн бардын оҕоруҥ хокуоҥҥа түбэһиннэрин. Сокуон олоххо киирэрэ бэрт кылгас кэм хаалла. Онон бүтэр бүппүтүн кэннэ матан баран буруйдаах моттойону көрдүү сылдьыбат туһуттан бэйэ туһанар өлбүгэ сирин докумуонунан бигэргэтэр эрэйиллэр. Сир былыр-былыргаттан хуун үйэтин саҕаттан омукка сүрүн суолталаах. Онон бу күнтэн саҕалаан сүрдэххэ көттөххө эрэ олох көстөр бары саҕалааһыныгар бэлэм буолуохха сөп.